Khulumkha takhuk tai bukhuk chwngno, ani bwsai to ano yakarwi kwlangwi thangkha. Bo iko obo. Nwng bo jaga o thangwi norok yakarwi kalangjak? Chwng khe Sabrum kaisa malikni thani tongo. Tao chwng o mas bai hwnkhe chwng 4 bosor cholwi tongo bini nogo tongmani malikni thani. Hinkhe norok tamni bagwi thang? A jaga yang sini samung manthokya hinwi, bo khe kisa samung mistri bo samung khaio, labar rok bo rai mano, hinkhe bono a jaga malik talangwi thangkha, kaisa borok malik bisas kaisano talangwi thangkha, a jaga chwng tongo. Tongmani se bo chwngno Sabrum bazaro ko bo 4 bosor a jaga tongmani chwng cholio, bo chwngno bazaro thana hinwi sai kwlangwi thango. Hinkhe buphuruni simi thang? Kali puja, iko diboni theka thangmani, 12ta ni theka thangmani. Bwsa, ani bwsa mangnwi bo bini logi twi tukui akui phaijak, bo bai baksa kwrwngsa mai chalaijak. Hinkhe bupha khe swkang mai chaui nai bo thangjak bazaro, hinkhe ang swngkha biyang thana hinwi swngmani bo Sabrum bazar thana hinwi sao. Hinkhe ang khe aphuru twi rok tukuya kho, labar bo kwbangma lamjak. Hinkhe labar robai nai twi tukuwano hinwi ang hinwi tongkha, bono bithi tuphai di hinwi sai rohorjak. Bokhorok kisa kisa sai tongo hinwi. Hinkhe aboni pore koi din cholwi tongkha bo thangmani tini bai khe? Tini bai khe 15 din rok cholwi tongkha. Hinkhe nini nok asol hinkhe buro? Ani nok asol hinkhe Ramnagar Paigli. Hinkhe norok tabuk Sabrumo tongo? Chwng Sabrumo tongmani hinkhe ani a jaga kusu phano chini borok bo kwrwi, Tiprasa borok kwrwi, wansa mang. Ang saichung aro bwsa mangnwi twi ma tongo. Hinkhe norok thana rogo FIR rok da khaikha? Thana o to chwng janogwi rwkha. Tabuk bo bono khoj khobor maya. Hinkhe thanani borok rok tak phano nono mungsa call khaiya kho? Thanani borok rok bo ano tabuk mungsa call khaiya kho. Nini bwsa koijon wngkha? Ani bwsa mangnwi wngkha. Chwla kaisa, bwrwi kaisa. Ani bwsarok bo horo hopung thwi maya, borok bo haino buphano khoj khaina kaplaio. Hinkhe nwng tabuk nini bwsaino mana muchungo? Ani bwsaino bwsarok bai, bini bihik bai malai rwna muchungo. Hinkhe nwng jotono tamo hinwi yapharna muchung? Chini takhuk tei bukhuk song sara Tripura gwnangwi tamo kwcharna muchung nwng? Bono rutugwi kisa bwsarok bai malai rwna muchungo. Hinkhe bo tabuk bo jaga tong mungsa phano khoj maya? Khoj maya kho tabuk bo. Hinkhe nai nai di, eko khapangni takhuk tei bukhuk song bwsa mangnwi wngkha, tabuk bai khe boni bwsa naisigwi nai di eko. Omo hwnkhe chwla, omo hwnkhe bwrwi, borok bongni nok Ramnagar Pagili, hinkhe tabuk sak hinkhe borok bwsai kwmajak. Tabuk borokni je mokolni muktwi kwlai tongkha, buphuruni simi okhorwi thangkha, Dewalini swkang okhorwi thangmani tabuk sak jora okhoya. Dewalini dino nokhorwi thango. Khwnai naidi khapangni takhuk tei bukhuk song, norok joto mansak o video no naine norok tamo uansuk bono kisa naitugwi karnani bagwi hambai yaphuru. Chwngno ano hai khe kwlangwi thango, chardigi bagan. Yang yang kebo borok kwrwi chini Tiprasa borok. Hinkhe nini chwlani mung khe tamo? Bini bumung khe Goidram Riyang. Ar bini para buro asol? Bini para hwnkhe Kumarghat, Piriti para. Oh. Hinkhe bini babu to tong? Bini babu bo kwrwi, bini babu bo thwi thangkha. Borok chwrai thongchini no bini babu khe thwi thangkha. Bini ama khe? Bini ama bo thwikha. Bini babuni bumung tamo? Dosiram Riyang. Hinkhe nugwi mankha na norok takhuk tei bukhuk song borokni je mokolni muktwi. Hinkhe borok tabuk bahai khe tongnai, bwsai kwrwi, o chwrai mangnwino tamo khe pusinai, norok joto mansak bono karinani bagwi koio. Jotono no. Jotono no hambai, takhuk tei bukhuk song norok nukha hwnkhe kisa sabai di. Jotono no ang opekha khaio, jotono no ang koio, ano kisa sabai jadi.